بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Вай тахана дуьйцур дерг дуьххьара марха ца кхаьбна болу нах. Цара шайн ца кхаьбна долу мархана хӀун дан деза? Дуьххьара и марха ца кхаьбна болу наха, уьш масийтта агӀо ю церан. Масийтта категори ю церан. Дуьххьара хьахор верг къамбелла нах. Къамбелла болу нах, марха кхабалуш боцуш болу. Цара шайн марха ца кхаьбча, церан бакъо ю марха ца кхаьбча, уьш кхабалуш бацахь. Цара хӀун дийр ду? И марха кхобур дац цара, амма марха бутт дӀа ма беллехьа, я марха бутт буьйцуш болуш хила мега, дӀабелча дика хир ду. ХӀора марханах стаг узур ву цара. Стаг узур бохург ду юккъера лаам. Бехачу наха юуш лаам яц иза, я къечу нехан лаам яц иза, юккъера хьолехь Ӏаш болу нах, цара юуш лаам яур ю цара, миска стагана, хӀора мархах цхьа стаг узур ву цара. Я рицкъ ялтлур ду цара. Оцу махкахь яам юуш уггар дукха цара адамаш лелош долу ялта муьлха ду хьаьжна, и лур ду цара. Хуьлийла дуга хуьлийла, гречка хуьлийла иза, гарзнаш хуьлийла иза. ХӀун бен а дац. Оцу наха ша Ӏаш болу махкахь яам юучу хенахь дукха лелош долу ялта лур ду цо. 1 кийла, ах кийла. Ца кхоьруш. Ӏеламнаха къовсамаш бу цигахь, цхьаболчара 750 грамм аьлли, цхьаболчара кийла аьлли. Цундела ца кхоьруш 1 кийла, ах кийла. Ах сахь ду иза. Сахь лучу хенахь вай 3 кийла элира, сахьаш лучу хенахь. Амма кафарат лучу хенахь сахь дала дезаш дац, ах сахь. Иза 1 кийла, ах кийла ца кхоьруш. ШолгӀа, цомгуш болу нах. Цомгуш болу наха шина декъе боькъуш бу. Цунна лазар талур волуш и лазар далахь, цхьана хенан чохь шен дарба лелийна, и дарба чекх ма даьллехь, талур волуш ву аьлла долу лазар далахь, цо марха достар ду цо, марха кхобур дац цо. Мехе доьттуш хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза, больница лоьран тӀе лелаш хуьлийла иза. Амма ша хӀора мел дестина долу марха кхана хан ма яьлла тӀекхобур ду цо. Кхин хӀума дац. Амма цунна лазар талур ву аьлла, дог йовхо йолуш лазар дацахь, хуьлийла иза сахарный диабетчик, я кхидолу лазарш, талуш воцуш долу лазарш, марха кхаба йиш йоцуш долу лазарш. И лазар долчо марха кхобур дац цо, амма хӀора мархах баккхий нах санна стаг узур ву цо, я 1 кийла, ах кийла ялта лур ду цо кафаратан. КхозлагӀа, доьзалхочух йолу зуда, я доьзал, бер дакхош йолу зудчо. Цу шимма марха даста йиш ю, нагахь санна лоьраша цуьнга алахь, хьайн марха дастахь, хьан дегӀан зе хир ду, я хьан доьзалхочунна цунах новкъарло хир ю аьлча, цу шинна бакъо ю марха даста. Марха даста бакъо ю цу шинна, амма дестина долу марха хӀун дан деза? Дуьххьара Ӏеламнаха аьлла, марха достар ду цу шимма кхана тӀаьхьа, ша паргӀат ма яьллехь, марха тӀекхаьбчахьана яьлла аьлла. ШолгӀа болу Ӏеламнаха аьлла, марха тӀекхаьба ца деза цунна, хӀора мархах стаг вузичахьана яьлла аьлла. КхозлагӀа Ӏеламнаха аьлла, кхозлагӀа болу Ӏеламнаха, кхозлагӀа мнение эр ду-кх вай. Цара къастам бина. Нагахь санна хьовсур ду вай. И марха муха дестина цо? Муха дестина цо и марха? Нагахь санна цо и марха шен дегӀана сагатдеш дестинехь, я шен дегӀана, берана шинний а сагатдеш цо дестинехь, марха тӀекхаьбчахьана яьлла иза. Амма цо и марха дестинехь доьзалхочун сагатдеш, беран сагатдеш, шен дегӀах сагат яц и. Шега марха кхабалур ду аьлла хеташ ю иза. Делахь а ша кхаьбча, оцу доьзалхочун, я беран зе хир ду аьлла хеташ цо дестинехь, тӀаккха хӀун аьлла Ӏеламнаха? Имам ШафиӀис, имам Ахьмадс, цара хӀун аьлла? Ибн Ӏумаргара дина иза. Цара марха тӀекхаба деза, хӀора марханца царний стаг вуза веза. И кхоъ мнение ю Ӏеламнаха. Делахь хьо далил агӀор хьаьжча, уггар чӀогӀа дерг марха тӀекхаьбчахьана яьлла и шиъ. ХӀунда аьлча кхиболу нах санна бусалба нахе беш болу кхайкхам бу цара бинарг. «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Аяташ де хьадохуш ду, иштта хьан: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Оцу бетта шу ваьлларг вуй, и бутт гинарг вуй, и марха кхобийла аша аьлла. Иштта: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», аьлла-кх, нагахь санна шу цхьаъ цомгуш валахь, я некъахь валахь, цо и марха даьстинехь, кхидолу деношкахь тӀекхобур ду цо аьлла. Иштта цомгуш волу стагах тера ю иза. Иштта цомгуш волу стага я некъахь волу стага шайн бехказло, марха даста бехказло дӀаяьллачул тӀаьхьа, цомгуш волу стаг тавеллехь, я некъахь волу стаг цӀа веанехь, цара хӀун дан дезара? ТӀекхаьбчахьана бойла уьш? Бойлера, иштта тӀекхаьбчахьана яьлла иза. Далил агӀор хьаьжча иза чӀогӀа ду. Амма цунна тӀехь стаг вузичахьана яьлла бохучеран далил уггар гӀийла далил ду. ХӀунда аьлча цара хӀун боху? Хьалха, вай ма-аллара, аята: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين», аьлла, харжам бара. Ай дуьххьара аята марха кхабачу хенахь харжам бара стаг. Я марха кхобур ду цо, я марха кхабош болчара, я деста-деста стаг вузур ву, харжам бара. Цул тӀаьхьа аятан хьукам дӀа а дайина, АллахӀа Ӏазза ва Джалла оцу мархин бетта мел ваьллачо иза кхаба дезаш аьлла дара. Кхаба дезаш. Юкъера воккхуш мила вара, цомгуш верг вара, некъашхо вара. Цара хӀун боху? И аятан хьукам дӀадайина дац боху, дуьххьара и харжам хилла болу. Цигахь лууш дерг хӀун ду, «وعلى الذين يطيقونه» аьлча, «لا يطيقونه» ду цигахь. И кхабалуш воцург ву цигахь вуьйцург. И кхобучу хенахь хало хуьлуш верг ву цигахь вуьйцург, боху цара. Цундела аят дӀадайина дац, тӀаккха цундела цигахь и боккхуш стаг, цомгуш волу стагиг, баккхий нахиг, цаьрга кхабалуш царна хала долу дела, цаьрга хала долу дела, цундела царна елла бехказло ю боху цара. Царна стаг вузичахь бойла уьш. Иштта хӀара доьзалхочух зуда, бер даккхуш зуда царах тера ю. Делахь и аят цара далил далича, чӀогӀа дац, хӀунда аьлча тӀехь тӀедеана аятехь ма боху: «وأن تصوموا خير لكم», и муха хуьлу тӀаккха, боху Ӏеламнаха. Марха кхабар шуна дика ду хьуна муха олу? Иштта стаг хилча, иштта аьлла эр ма дацара. Кхабалуш воцуш волу стагиг, цунна бехказло елахь, тӀаккха цул тӀаьхьа муха олу цуьнга, кхабалуш воцуш волу стагина ю и бехказло боху цара, цул тӀаьхьа тӀедеана аятехь, марха кхаьбча шуна дика ду хьуна муха олу боху Ӏеламнаха. Иштта олуш ма ца хуьлу боху. Цундела тӀекхаба ца деза аьлла деана долу Ибн Ӏаббасигара, Ибн Ӏумаригара деана ду иза, Ибн Ӏумаригара шен къамелна дуьхьал догӀуш ву-кх тӀекхаба деза аьлла а деана, цундела Ӏеламнаха иза гӀийла ду олу церан далилаш. Цара даьхкина далилаш гӀийла ду. ЧӀогӀа дерг цо тӀекхобур ду цо. Амма кафарат хӀунда дожийна аьлча, Ӏеламнаха кафарат хӀунда дожийна дара, цуьнан цара хӀун боху? Цхьаболу Ӏеламнаха элира, тӀекхаба деза, амма юха хӀора марханца стаг вуза веза аьлла. ХӀунда аьлча цунна и кафарат дара, цо иза шен дегӀан сагатдеш хилча, тӀекхаьбча яьлла ма элира цара, амма беран цо сагатдеш далахь, и доьзалхочун сагатдеш далахь, и бахьана цу дегӀан дӀакъаьстина долу бахьана ду и боху цара. Цунна шарӀо елла бехказло муьлха яра, шен дегӀан сагатдечу хенахь. Амма шен дегӀан сагатдеш йоцучу, беран сагатдеш кхин бахьана деана цигахь боху цо. Цунна и бахьана хьакъаьстина дара, цундела кафарат дала деза аьлла цара. Хьо доцца аьлча, нохчочохь лелла ШафиӀи мазхӀаб ду, тӀаккха Ӏеламнехан юкъера, разногласие юкъера араволуш цхьа ца кхоьруш дерг, и хӀора нагахь санна цо и марха даьстинехь, доьзалхочун сагатдеш, шен дегӀан сагатдеш йоцуш, доьзалхочун сагатдеш цо даьстинехь, марха тӀекхаьбча дика хир ду, хӀора марханца кафарат делча а дика хир ду. Амма далил ала хьаьжча тӀекхаьбчахьана яьлла иза, кафарат цо ца делча. И доцца дерг ду. Кафарат вай хьахдира, мел ду кафарат аьлча, вай ах сахь ду аьлла, цхьа кийла, ах кийла. Я стаг вузур ву цо. والحمد لله رب العالمين.